Pemirsa, Balai Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM Jambi berhasil menyita ribuan botol obat tradisional serta kosmetik ilegal yang memiliki zat kimia berbahaya apabila dikonsumsi dan digunakan secara berlebihan oleh manusia. Maraknya jamu tradisional, obat-obatan, dan kosmetik ilegal yang beredar di masyarakat, Balai Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM Jambi berhasil menyita ribuan botol obat tradisional serta kosmetik ilegal pada Kamis 23 Februari 2023 lalu. Berdasarkan keterangan dari Kepala BPOM Jambi, Alexander, pada press release yang dilaksanakan pada Senin 27 Februari, bertempat di kantor BPOM Jambi, obat tradisional yang berhasil disita oleh pihaknya diduga mengandung zat kimia, obat yang berbahaya apabila dikonsumsi secara terus-menerus. Adapun hasil penindakan yang dilakukan, petugas BPOM Jambi menyita ribuan botol jamu tradisional, diantaranya jamu asam urat cap madu kelanceng sebanyak 1.320 botol, jamu tawon kelanceng sebanyak 1.236 botol, dan jamu Jawa asli kembar sari sebanyak 188 botol, dan beberapa produk kosmetik yang ilegal. Alexander juga menyampaikan selain mengandung bahan kimia, obat tradisional tersebut merupakan produk ilegal yang mencantumkan nomor izin edar palsu atau fiktif di kemasannya. Alexander juga menyebutkan gudang penyimpanan jamu ilegal tersebut berada di sebuah ruko beralamat di Jalan Kop Ude Sejaring, Kelurahan Talang Bakung, Kecamatan Palmerah, Kota Jambi. Adapun untuk jamu tradisional yang tidak memiliki izin tersebut berasal dari Pulau Jawa, sedangkan kosmetik yang disita tersebut berasal dari luar negeri, yakni Cina. Barang ilegal tersebut masuk melalui pelabuhan yang ada di Provinsi Jambi. Demi mencegah peredaran tersebut, Alexander menyampaikan pihaknya akan bekerja sama dengan Bea Cukai dan pihak kepolisian guna menghentikan masuknya produk-produk ilegal dari luar negeri ke Provinsi Jambi. Cap madu kelanceng sebanyak 1.320 botol, kemudian jamu tawon kelanceng sebanyak 1.236 botol, dan jamu Jawa asli kembar sari sebanyak 188 botol. Nah, ini kita temukan di wilayah Kota Jambi. Fazil, Cek TV, melaporkan.